M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Tikulandireni pano pa tiyankhule na Ambuye lero pa 15 October 2025, lachitatu mulungu wa 28 pa chaka. Lero pa 15 October timakumbukira Teresa Woyera wa ku Avila, amenenso amatchedwa Teresa wa Yesu. Iyeyo anakhala pa dziko lapansi mu 16th century ndipo adakhala pa dziko lapansi zaka 67. Adalowa chipani cha ma Carmelites ndipo ali mmenemo adaona kuti moyo umene umachitika mmenemo sumagwirizana kwambiri ndi cholinga cha moyo wa community umene anena kuutsata. Choncho adalimba mtima kupanga ganizo kuti athandize kusintha moyo wa mchipanicho. Ndipo mayi ameneyo adachita zimenezi ndipo adathandizana ndi mkulu wina amene nayenso analowa chipani chomwecho cha ma Carmelites mbali ya zibambo, John of the Cross. Teresa wa ku Avila anali sister yokonda kupemphera ndipo amakhulupirira kuti kudzikhuthula kwathunthu mwa Mulungu kumene kumapanga moyo weniweni. Ndi virigo komanso mphunzitsi wa mpingo pacha maphunzitso ake ozama amene adasira mpingo. Ndipo lero lino tikumbutsidwanso mawu athu aepiskopi, ansembe, adikoni, asistere, abrother, agulupa, makolo ndi amaudindo onse mu mpingo ngakhale mdziko tiyenera kukhala anthu opereka zitsanzo zabwino kwa onse amene tikuwayang'anira. Mawu oyamba akuchokera mkalata ya Paulo Woyera kwa Aroma mutu 2 kuyambira ndime ya 1 mpaka 11. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Emmanuel Patrick kuchokera ku St. Benedetta Parish mu Diocese ya Port Elizabeth mdziko la South Africa. Ndipo mawu a mthenga wabwino akuchokera pa mthenga wabwino monga adalembera Luka Woyera mutu 11 ndime ya 42 mpaka 46. Amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Maxwell Kubalasa kuchokera ku Christ the King Namboma Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu ankalata ya Paulo oyera kwa Roma. Tsono oweruza enawe, kaya ndiwe yani, ulibe pozembera, pakuti tu pamene ukuweruza anzako ukuzitsutsa wekha, popeza kuti iweyo oweruzawe umachita zokhazokhazo. Tikudziwa kuti Mulungu salakwa akamaweruza anthu ochita zotere. Tsono nzangawe, amene umaweruza ena ochita zimenezi, pamene iwenso umachita zomwezo, kodi ukuganiza kuti chizakuphonya chiweruzo cha Mulungu? Kodi kapena ukupepusa chifundo chachikulu cha Mulungu, kuleza mtima kwake ndi kupirira kwake? Kodi sukudziwa kuti Mulungu akukuchitira chifundo chifukwa afuna kuti utembenuke mtima? Koma chifukwa ndiwe wa mtima ukanika ndi wosafuna kutembenuka, ukuzisungira chilango cha Mulungu. Chilangocho chizakugwera,
pa tsiku limene adzaonetse mkwiyo wake ndiponso kuweruza kwake kolungama. Iye adzabwezera aliyense molingana ndi ntchito zake. Anthu amene amafunafuna ulemerero, ulemu ndi moyo pakuchita ntchito zabwino molimbikira, Mulungu adzawapasa moyo osatha. Koma ochita zaupandu namasutsa zoona nkumachita zosalungama, Mulungu adzawakwiyira ndi kuwazazira. Masautso ndi zowawa zidzawagwera onse ochita zoyipa, poyamba Ayuda, kenaka anthu a mitundu ina. Koma Mulungu adzawapasa ulemerero, ulemu ndi mtendere onse ochita zabwino, poyamba Ayuda, kenaka anthu a mitundu inanso. Pajatu Mulungu alibe tsankho. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Woyera monga adalembera Luka woyera. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, muli ndi tsoka inu Afarisi chifukwa mmapereka chachikhumi cha timbewu tonunkhira, cha timbewu tokometsera chakudya, ndiponso cha mbewu zakudimba za mtundu uliwonse, koma simulabadako kuchita chilungamo kapena kukonda Mulungu. Mukadayenera kuchitadi zimenezi, komabe osasiya zinazo. Muli ndi tsoka inu Afarisi chifukwa mmakonda mipando yaulemu m'nyumba za mapemphero, ndiponso kuti anthu azikupatsani moni waulemu pa misika. Muli ndi tsoka chifukwa muli ngati manda osazindikirika amene anthu amapondapo osadziwa kanthu. Apo katswiri wina wa malamulo adati, aphunzitsi, mukamanena zimenezi mukunyozatu ndife tomwe. Yesu adati, muli ndi tsokanso inu akatswiri a malamulo, chifukwa mmasenzetsa anthu katundu wosautsa kunyamula, pamene inuyo simukhudzako mpang'ono pomwe. Mthenga wa Ambuye. Paulo woyera mauyamba akukamba zakuweruza ena, kuti munthu amene akuweruza wina, chiweruzo chimene angaperekecho ndiye standard imene yemwe poweruzidwa angayilandirenso. Poweruza iyeyo akupereka chilungamo kwa wina chimenenso iyeyo angathe kuchilandira atakhala mu situation yomweyo. Ndipo ndikukumbukira ineyo nthawi ina yake pali chikwina ntamaliza nsembe ya Ukaristiya, Mkhristu wina anabwera ndipo anadza ndiyamikira onena kuti bambo mwalalika bwino, ndipo zandikhudza kwambiri, anambobweza zina ndi zina zimene ineyo nanena pa maliko anga. Kenaka atayamikira adandifunsa funso, zonadi bambo mwalalika bwino, koma zovuta zinthu zija. Namuwuza kuti zimene Ambuye Yesu amatipempha sizapafupi, koma no timene kudandira chithandizo cha Mulungu. Ndi adandifunsa funso lina la direct. Anandiyang'ana m'maso nkunoti, inuyo bambo mmakwanitsa zimene zija? Inenso ndamuyang'ana kwa nthawi yayitali, ndipo mbuyo pake namuwuza kuti, bwanawe timapemphera tsiku ndi tsiku
Oh God, come to our aid. Lord, make haste to help us. Mulungu mudzandithandize. Ambuye musachedwe kudzandithangata. Kusenza kuti tikamalalika. Ife olalika tikamalalika sinde kuti tungolalikira amene akutimvera wayi. Poyamba munthu amene akulalikira ena amene akudzilalikira iye mwini. Ndipo pokonzekera umakhala kuti iweyo udzilalikiranso. Ukamapita ku anthu udzithandizanso kuzamitsa malaliko odzilalikirawo. Sikuti mlaliki amakhala akungokamba za ena iye nkudzipatulamo. Abale anga okondeka, chilungamo chimene timachiyembekeza kwa ena, ife tomwe timene kuti chilungamo chomwecho tichiperekenso kwa anthu omwewo. Ambuye Yesu adatizonera kuti konda mnzako monga udzikondera iwe mwini. Chimene Ambuye Yesu akutsindika mu uthenga wa lero kunena kuti tilipo anthu ena amene moyo wathu wa Chikhristu timaona ngati chinthu chochipangira checklist. Mtulo ndapereka, masika ndapereka, kenaka zambale ndimapereka, ndikuti za chaka chino ndathana nazo. Chimene si Chikhristu ayi. Chikhristu ndi moyo wa tsiku ndi tsiku, moyo wa mphindi ina iliyonse, ndipo sine kuzimitsira. Ndipo munchina chilichonse timapanga ifeyo ngati Khristu, kuchokera pa vesi 42 ya mawalero, Ambuye Yesu anena kuti mwino khala chilungamo. Muchilichonse chimene tikuchita mwino khala chikondi. Muchilichonse chimene tikuchita mukhale chifundo. Komanso tikamachita zinthuzo tikhale ndi mtima wodzichepetsa. Anthu ambiri Chikhristu timangochiona ngati kungokwanitsa zina chabe basi. N'chifukwa chake Ambuye Yesu akuwauza Afarisi kuti zinazo zoperekazo mnene uchita koma osasiya zinaso zofunikira zimene mnene akuchita. Ineyo ngati wansembe ndadzipereka mpingo, koma singanene kuti ndadzipereka ndi kuti basi kudatha. Chilungamo, chifundo, chikondi, kudzichepetsa mu zina zizi zonse zimene ndikupanga nzofunikira. Ndipo kwa ife amene tili adindo atsogoleri tinena kuti tizikhala patsogolo kupereka zitsanzo zabwino kwa amene tikuwayang'anira. Nzoonadi timanena kuti Mulungu ndi amene ali mulingo wa ubwino wathu. Timanena kuti Mulungu ndi amene ali mulingo wa chifundo chathu. Mulungu ndi amene ali mulingo wa ungwiro wathu. Koma izi zinthu zonena kuti isakhale zitsanzo zabwino. Chifukwa ifeyo amene tikulimbikitsa pakati pa anthu akhale woyera ngati Mulungu, akhale achifundo ngati Mulungu, akhale angwiro ngati Mulungu, kuti zimene tiyankhula zikhale relevant. Masweka sonena kuti anthu aone moyo wabwino, zitsanzo zabwino zimene ifeyo tikuwapatsa anthu. Tipemphererane pakati pathu kunena kuti mawu a Mulungu akatifika ndipo tikamathandizanso ena kuti akhale ndi moyo wabwino wa Chikhristu, ifenso tizikhala kuti tikupanga mbali yathu. Amen.